Puan Norma Katin. Penyakitnya pertama, setelah dikesan oleh dokter, saya kena kurang darah. Kurang darah, kemudian saya lemah dari jantung. Selepas itu saya juga batuk-batuk yang berterusan tidak pernah reda. Sudah dokter memberi rawatan bagi saya cukup. Saya ini dibagi antibiotik yang dokter sudah cakap ini paling bagus, sudahlah, tapi tidak boleh baik-baik juga. Itu ketiga. Dan keempat, saya karena ini ada bagian sakit puan. Jadi sampai saya punya review itu dari bulan 9, ada kalanya dipanggil 2 kali dalam sebulan lah. Review saya dalam ke-3 ke-4 jenis penyakit itu. Itu sampai bulan 1 kan, bulan 1 itu musim, dokter cakap tiada apa-apa lagi yang kami boleh buat, pasal sudah bagi obat apa semua, tidak ada apa lagi yang kami bagi puan, cuma kau tenangkan hati, pelan-pelan kau akan sembuh, dia bilang. Padahal saya punya masalah itu masih juga saya rasakan seperti dulu. Bulan 1 itu dia sudah X-ray saya, bukan X-ray, scanning saya, dan memang dan dokter dapati bahwa ada dalam saya punya rahim itu ada ketumbuhan. Saya mengalami ini bagian sakit puan memang sudah 2 tahun lebih sudah, tidak pandai baik-baik. Kau datang sekali lagi untuk review, kemudian kita ambil tisu, kirim pergi KL. Jadi saya datanglah bulan 5 itu. Setelah saya datang di dokter pakarkan, dia tengok ketumbuhan yang ada pada saya dalam monitor komputer itu tidak ada kelihatan lagi. Dan dia tanya saya cakap itu masalah yang sakit di dalam perut saya itu, dalam rahim saya tidak ada lagi. Terus saya tidak sadar, yang saya gembira dan bertepuk tangan, saya bilang syukur. Kenapa? Dokter tanya. Cakap betul lah, orang cakap itu transfer factor yang boleh membantu dalam segala masalah kan. Saya bersyukur karena saya baru tahu ini, makan ini sekarang saya rasa lega, patutlah saya rasa lega semuanya. Saya bilang dulu ini file saya yang sudah tebal-tebal begini, dokter punya kajian ini, itu semuanya tidak lagi menjadi masalah bagi saya. Saya bilang stres pun hilang, itu saya kena migrain pun hilang. Saya punya itu tekanan darah ada tekanan darah sudah normal, sudah 120/80. Kalau dulu selama 2 tahun lebih juga kan, saya punya tekanan darah 80/70, pernah 70/60. Jantung saya masa itu memang betul-betul lama. Jadi sudah sampai 11 hari bulan 5 itu saya punya kecergasan jantung sudah oke, sudah tidak lagi saya semput-semput. Sebelum itu saya kalau berjalan kan, saya pergi supermarket, ikut suami saya pergi supermarket pun tidak sampai 1 jam saya tidak boleh bertahan, mesti saya bawa balik ke rumah sudah. Saya tidak boleh berdiri, kemudian saya muntah-muntah, kepening pas semua kan. Saya bersyukur betul-betul karena sudah jumpa ini transfer factor untuk memberi kesehatan. Dan ada selepas itu saya balik ke kampung saya, menceritakan orang-orang di kampung jiran-jiran sudah melihat saya dalam 2 tahun dalam penyakit saya. Jadi ceritakan pada dia orang yang saya sudah cergas, dia orang sendiri pun boleh lihat sama saya kan. Jadi saya ceritakan sama dia orang, kemudian beberapa orang terpikat mencoba transfer factor ini. Satu lagi saya punya abang, dia kena ini, dia mengidap penyakit ini, alergik selama beberapa tahun, sejak tahun 83, dan berobat ke sini ke sana, farmasi apa semua, memang dia tidak ada obat bagi dia, tidak. Biarpun dia sudah berusaha beribu-ribu ringgit untuk mengobat itu, tidak juga dapat sembuh. Jadi saya kenalkan dia ini, permulaan sekali dia mencoba 1 botol, dia belum berapa ada kesadaran ini dia punya kesan. Tapi saya cakap jangan kau putus asa karena penyakit, coba lagi. Dia coba kedua botol, dia makan 2 biji pagi, 2 biji petang, dia rasa oke. Tiada lagi tuh alergik datang sama dia, dan
Terus dia masuk downline sama saya. Dia cakap, saya memang ini sajalah saya punya obat ini. Lain-lain saya tidak mau ambil sudah. Saya bersyukur karena sudah selama ini saya sudah jumpa, sudah ini saja penyelamat saya. Dia cakap, sebelum ini saya tunggu masa saya mau mati saja. Dia cakap. Nah, ada satu lagi kawan saya sama-sama, dia kenain sakit puan, selalu datang haid, tidak pernah berhenti-henti. Juga terus-menerus review dengan dokter pakar. Saya kenalkan dia ini, dia makan ini dalam 1 minggu lebih berhenti dia punya haid. Ada satu orang juga yang kena penyakit gout. Dia sudah terlantar beberapa bulan sudah di rumah, tidak boleh pergi mana-mana. Dia mau pergi buang air besar ke apakah pun karena pimpin baru boleh berjalan. Saya kenalkan dia transfer factor. Tuh dia cakap dia baru makan 1 botol kan dia cakap dia mula mempunyai kekuatan dan dia boleh berdiri pergi memotong getah menori getah sudah. Dia dapat duit, dia cakap sekarang saya tidak takut lagi. Saya teruskan makan ini, sekarang saya ada lebih kuat sudah pergi memotong getah apa semua. Saya tidak takut lagi, saya tidak ada duit karena saya boleh mencari duit sudah. Kalau saya ceritakan ada lagi beberapa orang. Tidak apalah, cuma saya ceritakan setakat itu saja. Dan saya sendiri bersyukur karena saya pun sebelum ini saya memang mengalah saja dengan keadaan saya. Saya tunggu apa saja yang akan jadi, saya akan datang. Tapi sudah saya mengambil transfer factor ini, saya dapat kesehatan dan pergi mana-mana pun saya tidak takut lagi. Saya rasa kuat dan saya ada keyakinan untuk lebih cergas untuk berusaha apa saja yang saya akan usahakan di masa depan. Dan saya berterima kasih banyak-banyak karena transfer factor saya sudah temui ini untuk penyelamat dan menolong dalam masalah.